Felly, rydych chi wedi colli'r gwasanaethau Cymraeg i blant yn eich ardal chi. Fel mae hwnna wedi effeithio ar eich teulu chi? Wel, mae hwn wedi bod yn colled fawr i ni fel teulu. O'n i arfer defnyddio'r sesiynau tof, ac wrth gwrs roedd yn naturiol iawn i fi fynd i sesiynau trwy gyfrwng Cymraeg, achos mae fy nheulu i yn dwyieithog, dwi'n siarad Cymraeg efo fy plant. Ac rwan, dwi yn mynd i sesiynau, ond mae'n rhaid i mi mynd i sesiynau sesiynau trwy gyfrwng Saesneg. Mae'n bwysig i ni mynd i'r pethau yma, achos yn ystod amser mamolaeth, mae'n mor bwysig i gymdeithasu gyda mami eraill i cael allan o'r tŷ. Ond does dim darpariaeth rwan i fi yn Wrecsam drwy gyfrwng y Cymraeg, a dwi'n meddwl bod hwn yn ofnadwy, bod na dim byd i teuluoedd sy'n siarad Cymraeg. Wrth gwrs, mae yna sesiynau ti a fi, ond mae hwn yn hollol wahanol i fi. Mae hwn ar gyfer oedran gwahanol, ac dydy sesiynau ti fi ddim yn cael eu rhedeg gan arbenigwyr fel oedd to. Ie, a beth am yr ardal yn ehangach? Bydd hynny'n cael effaith ar y Gymraeg yn yr ardal? O, hollol. Mae gen i llawer o ffrindiau sydd wedi defnyddio trwy dros y blynyddoedd, a mae plant nhw yn ysgolion Gymraeg rŵan, ac ar ôl siarad iddyn nhw, maen nhw'n dweud os nhw ddim wedi dewis addysg drwy gyfrwng Cymraeg heb y gefnogaeth ac heb y cyngor maen nhw wedi cael gan to dros y blynyddoedd. Mae llawer, dwi'n siarad Cymraeg a mae fy nhi yn ddwyieithog, ond mae llawer o mamau sy'n defnyddio sesiynau tof ddim yn siarad Cymraeg. Falle maen nhw efo partner adre sy'n siarad Cymraeg, ond maen nhw just sylweddoli pa mor bwysig ydy magu plant ddwyieithrwg yn ein byd heddiw, ac maen nhw eisiau rhoi cyfle i plant bod yn ddwyieithog yn y dyfodol gan mynd â nhw i ysgolion Gymraeg yn y dyfodol. Ac wrth gwrs, maen nhw eisiau dechrau yn y blynyddoedd cynnar rŵan gan ddefnyddio Cymraeg efo nhw adre. A mae sesiynau tof yn helpu ni, helpu'n mamau i ddefnyddio ychydig o Gymraeg adre.